Oke guys, sekarang saya akan coba untuk unboxing, review, dan ngasih tahu harganya sekitar berapa dari gaming headset Sades SA907 Knight. Kayak dengan seri barunya Knight. Untuk seri yang lamanya 907 ya, sekarang dengan nama Knight. Untuk spek sama aja dengan yang dulu, cuma beda di box aja. Dulu nggak ada kaca gini dan sekarang terlihat lebih mewah jadinya. Untuk fitur yang bagus dari headset Sades ini yang 907 ya, utamanya yaitu load hailer diameternya itu 50 mm. Itu sudah sama ya, dimensinya sama punya SteelSeries. Kalau Razer itu sekitar 40-an, Logitech juga 40-an. Jadi kan semakin mantap di telinga dan pastinya lebih menggelegar. Penampakannya seperti ini. Selain buat gaming, headset ini bisa untuk movie, glittering, chat, soft earpads-nya enak, 7.1 efek, pakai colokan USB plug ya, sama 3 meter untuk kabelnya. Untuk spesifikasinya sendiri, sound efeknya 7.1, sensitif 108 dB, frekuensi range 20-20.000 Hz, impedance, max input power 30 MW ya, glittering, headband, air caps in blue. Jadi ada lampu warna biru di sekitar headsetnya. Input plugnya pakai USB, mic dimensionnya 6x5 mm, mic sensitifnya minus 38 dB, mic frekuensi range 50-10 kHz, kabelnya 3 meter. Aksesorisnya kita dapat driver CD di dalamnya. 907 ya. Oke, kita coba langsung aja buka aja gimana penampakan dan sangarnya dari gaming headset ini. Dengan bentuk ya seperti ini. Dengan bentuk yang wow menurut saya dan sangat enak. Nah, kita dapat seat driver, stiker sama manual book ya salah. Kabelnya 3 meter, sudah ada volume kontrol di sini sama mic kontrolnya. Untuk harga sendiri di Indonesia itu berkisar 650 sampai 690. Tergantung seller mana dan pinter-pinter aja kalian untuk negonya biar dapat harga terbaik. Oke. USB, volume kontrolnya di sini. Cukup mewah menurut saya dengan harga yang wow, murah ya. Termasuk murah untuk gaming headset ya. Dengan spek yang sudah sangat memadai. Mungkin untuk kualitas suara wow. Di sini ada mic-nya. Ada mic, ada lampunya di sini.
Oke. Inilah tampilan dari gaming headset Sades 907. Semoga bermanfaat. Oke. Sampai jumpa di lain waktu untuk review, unboxing, dan info harga headset yang lain. Kemungkinan besok kita akan coba buka yang headset Sades SA909 ya, yang baru. Oke, see you next time guys. Thank you.